Greetings to all the devotees of Our Lady of Peña Francia all over the globe. Our Peña Francia celebration this year, 2024, is special because of the 100th anniversary of the canonical coronation of the image of Our Lady of Peña Francia. We thank the Almighty God for Ina, who has always been our Mother and Queen, se siempre la Reina de nuestra región. Our commemoration of the historic event of 1924 invites us to recognize this valuable gift and treasure of our devotion. Thus, pamanang banal, atamanon, padanayon, palakupon. Ining banal na pamana ang satuyang debosyon which we have received from our parents for the past 3 centuries has always been the source of our strength and hope. The love and protection of Ina are our inspiration and strength as we face life's difficulties and challenges, life's changes and transitions. In times of calamities, typhoons, earthquakes, and other disasters, Ina has always been our constant companion and refuge. Let us journey together amidst this rapidly changing world. She walks with us and never abandons us as she never abandoned Jesus up to the cross. Truly, she is our Mother and Queen. She is a source of hope. Let us walk with her towards the future as we courageously face life's challenges. With her, we embrace the mission of going to the peripheries to seek our needy brothers and sisters. May we not miss to pay homage to her wherever we are. May we pay homage to her by our prayers, our pilgrimages, and other acts of devotion, and certainly by acts of kindness and charity. May we pay homage to her as a community, praying together, working together, assisting each other as brothers and sisters, with her as our Ina. May our celebration of the festivities this 2024 be meaningful for all of us, the centennial of the canonical coronation of the image of Our Lady of Peña Francia. Our praise and thanksgiving to the Blessed Trinity, the Father, the Son, and Holy Spirit. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro!
askan Aki, askan Espiritu Santo. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Ang satuyang pagbaklay, naging paagi, nin mga biyaya, asin grasya kan mahal na Diyos. Kita na nagkatiripon sa pagtubod sa kagurangnan, digdi sa parokya ni Ina, Nuestra Señora de Peña Francia, magtalubo manlugod sa pagtubod, asin magpanibago nin mga puso. Ining simbahan na sa tuyang pinagsungkuan, simbolo kan harong na makonggibo kan kamot nin tawo, kundi kan bananlahawak ni Kristo. Digdi kitaan buhay na mga gapo na nagsasarig sa pundasyon na si Yeso Kristo. Mabuhay man lugod kita sa iyang pangapodan sa to na maging banal na banwaan, mga aki kan Diyos na sarabay na nagbabalangibog kan marhay na bareta. Hinadugon niya to ang Ebanghelyo soso kay San Lucas. Kanranina sinda sa baryo na sa indang dudumanan, si Jesus garo malihis paduman. Alagad pinugolan ninda siya. Day ka na magpadagos, tasunlop na analdaw, asin nagdiriklom na. Kaya nag-iba siya sa inda. Nagtukaw sa pagkakan si Jesus sa kaibahan ninda. Kinuha ni Jesus ang tinapay, benedisyonan, binaak sa katinao sa inda. Dangan nabuksan ang mga mata ninda, asin naminbida ninda siya. Alagad bigla siyang nawara sa paghiling ninda. Nagulay-ulay sinda, bakong naglalaad ang sa mga puso, kanagtataram siya sa to sa dalan, asin nagpapaliwanag kan mga kasuratan. Mga tugang marhay na bareta kan kaguranan. Mamibi kita. Pag umawan ka, O Diyos, Ama ni Yesu Kristo, na sa mong kaguranan, sa gabos na rasa, nin kinaaban, pinili mo an sa imong banwaan, an sa imong grasya, nagpalaad kan sa mong mga puso, tanganing paglingkudan ka na marhay. Bendisyonan mo an sa imong banwaan, tanganing na maipahayag an sa imong karahayan sa gabos, naruna nin kinaaban. Hinahagad mi ini, huli kay Kristo na sa mong kaguranan. Amen. Ang kaguranan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon manlugod kamo kan Dios na makagamhan, na Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Madagos po kita sa simbahan para sa selebrasyon kan Santa Misa. Carl. Ini yung may sound.
Caritas. Diyos marhay na aga po sa tugabos. Mapuna po kita kan sa tong novena, matindog po ang gabos. Pagsambahon, pasalamatan, kaitungon yan, magkagurang man. O mawon, an kagurang nan, mag-awit sa Diyos. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Maluhod po ang gabos. Gawe nin pagsulsol. Diyos ko, nagsusulsol ako sa bilog na puso kan gabos kong mga kasalan. Asin nauungis ako kaini, hulita sa pagkasala, bako sa nang maninigo ako sa mga padusang matanos mong binuot, kundi urog sa gabos, hulita nagtumang ako sa imo. Anorog karahay, patin maninigo, na dapat kong kamutan nin orog sa gabos. Kaya pusog ako naguhulaw sa tabang nin sa imong grasya, na magpuon ngunyan, ako dahi magkasala, asin makalikay sa mga dahilanin pagkasala. Amen. Gawen nin paggalang. Sinasambami ika, Jesus, sa mong kagurangnan, sa mong paratubos, kami lugod kaheraki man. Sa sinanglitan mong lawog, kami nagaatubang. Ruluhod sa kaludukan, sa imo nagagalang. Tala sa lienso kan mabining Santa Veronica, ang lawog mo, simo turuhok sa mong mga mata. Duman sa Gethsemane, lawog mong makawiwili, ginanot nin dugo, sa pagsakit mo nin makuri. Namibi dai inumon, an mapait na kalis, alagad sa Ama, bakong buot mo an mangyari. Kaya an matubis mong lawog, sa takig naglungsi,
kan malobong Judas, hinadkan sa pagpasaluib. Tinampal, linutaban, paglanghad na daing siring, pagbasang-basang kan mga tauhan kan Sanhedrin, urog ng gayo nin mga mabangison na pagsukiti, kan mga soldados, pag-ulog-ulog, labi-labi, daing kauntukan hanggang sa kahuri-hurihi, abot sa Kalbaryo, hanggang mautsan ang Diyos aki. O gagalangan na lalawgon, kaugayi kami, dakulang pagkamuot mo, danay na mamati mi. Ninhuli kan sa imong pasyon, kami magkamit sa huring hinangos, lawog mo mahiling sa langit. Amen. Banwan linagala sa lalagon mong mahal, simunganing kaherakan para tubos din kinaban. Si Veronica nagluhod sa mapakumbabangbot, nininiganin si Ramog itong magayon na lawog. Ni Jesus binalsang tulos itong babay na maimbot, natala sa pagkamot, lalawgon niyang maludo. Ang banwan minagala sa lalawgon mong mahal, simunganing kaherakan para tubos ning kinaban. Iwinalat sa satuya, ining dakulang biyaya, nganitang mabana-bana ang gamat ning sala. Nagsusulsul kami, Ama, sa atubang mo nanunuga, ning bilog na pagpabaya, kangara na pagkasala. Ang banwan minagala sa lalagon mong mahal, simunganing kaherakan para tubos din kinaban. Kaming mga kimolikayan, salamat gutom linugman, sa mga kapiutan, ikasamong paalawan, sa umbibisyonan, nga niming maturukan, lalang sa kalangitan, sa langit kamurawayan. Ang banwaan minagala sa lalagon mong mahal, simunganing kaherakan para tubos ning kinaban. Pag-arang ning banwaan, sa lambang pag-arang an satong simbag, kagurangnan ipahiling mo sa mo an sa imong divino rostro. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong dibino rostro.
Tangani magdanay sa grasya ang mga banal, asin madaraman sa kabanalan ang mga tao, huli kan sa indang marahay na gibo, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa muan sa imong dibino rostro. Tangani mabihag ang mga parakasala, asin mga nagtutumang sa mahal na Diyos, asin magbalik sinda sa dalanin katanosan, asin kabanalan, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa muan sa imong dibino rostro. Tanganing ilikay kita sa peste, helang, linog, bagyo, asin iba pang mga kasakitan, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa muan sa imong dibino rostro. Tanganing parigunon kita sa satuyang pakipaglaban sa kasalan, tawanin isog nin buot sa pagtumang sa maraot na gawe, urog na kan mga nanunungdan sa pagrata kan simbahan asin nasyon, urog na ang korupsyon, panlulupig, panhahabon, pandadaya, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa muan sa imong dibino rostro. Tanganing sa pagdebosyon sa Divino Rostro, matingrawan kita gabos kan liwanag ni lalawgon kan kagurangnan, asin matalaman sa satuyang pagkabuhay, an sa iyang pagkaherak asin pagkamuot, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa muan sa imong dibino rostro. Aman niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daganin siring sa langit. Ang samong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya ang unyan, asin padawadon mo kami kan samong mga kasaalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Ave Maria, panonin grasya, ang kagurangnan yaon sa imo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan, si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samong yang kagadanan. Amen. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan, asin ngunyan, asin magdanay man sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pamibi sa ikatulong aldaw, ang lawog ni Jesus kan siya binunyagan. Nag-abot si Jesus haling Nazaret, Galilea, asin binunyagan ni Juan sa Jordan. Tulos paghawa sa tubig, nahiling niyang nabubuksan ang langit asin ang espiritu. Garo sa lampati, nagtutog doon sa iya, asin sarong tingog dominatong hali sa langit. Ikan sa kong aki, ang namomotan, ikan sa kong pigmarhayan. O Jesus, dawa dainin sala, nagpabunyag ka sa nag-aalang-alang na si San Juan Bautista, tanganing itukdo sa mo ang halangkaw na kahulugan kan bunyag na itinugdas mo bilang sakramento. An sa imong lawog kan ikabinunyagan, pagiromdom sa mo, na kan kami man binunyagan, naghilig sa mo ang Espiritu Santo, asin kami nagin makawiwiling mga aki kan mahal na Diyos. O malinigon na binunyagan na lawog ni Jesus, ta daw ta pinabayaan mi na maligdaanin kasalan, an samong binunyagan na lawog. An samong kasalan, garo samong pagsukiti sa mahal mong lawog. O Divino Rostro, kahiraki kami, asin tabangan na panindugan ang samong panuga sa bunyag, na isikwal si Satanas, asinan kasalan, asin magtubod sa Diyos Ama, Diyos Aki, asin Diyos Espiritu Santo, asin sa banal na katolikong simbahan. Amen. Pamibi sa gabos na aldaw, namumutan niya mong mahal na Divino Rostro, an mahamison asin mabuoton na lawog kan paratubos, Diyos no na parabulong asin parasurog sa Osa de la Vega, an pagsurog mo lakop sa bilog na kabikolan. Paghade, gagalangan na lalawgon sa samong puso, asin papaglaada ininin pagkamo at sa imo. Itala sa kalagnya mo an sa imong ladawan, tangani ikaandanay nakamutan, patindanay makalikay sa mga kasalan, asin makakuha ka na ipuhan na kabanalan.
Paliwanagi ang samong isip sa mga ginagayak na gibo, sa mga kasakitan, tawinin pagkamatinios, sa mga pag-alaman, kaisuganin buot, sa mga katungdan, kaurupan sa pag-utob, patin pagdanay sa mga marahay na paghulaw. Out pamanlugod o mahal na divino rostro, agawa sa karatan ang banwaan na nagpaampon sa imo. Ampon na ang mga devotos, asin mga nagsasarig sa imo, tanganing ikamamutan, galangan, asin orog na umawon, ngunyan, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Karuramnan kapatawaran sa muna mga parakasala at sa muyang kamabutan. O Kristo, kami kahirakan sa samuyang kakulapusan, sa samuyang mga karagdan, kagurangnan kami tabangan, na imo man kami lingawan, dumasa sa imong kaharian. O divino rostro, banal na lalamu ni Jesus, Ginoo mao sinamutan, ibilog na kabikulan. O divino rostro, banal na lalamu ni Jesus, nagligtas sa kabikulan, sa kolera kailangan, kami parayuan sa mga kadipisilan. O divino rostro, banal na lalamu ni Jesus, Ginoo mao sinamutan, ibilog na kabikulan. O divino rostro, banal na lalamu ni Jesus, nagtataonin panglaon, o banal na lalamu, sa samuyang kasakitan, kami kahirakiman. O divino rostro, banal na lalamu ni Jesus, Ginoo mao sinamutan, ibilog na kabikulan. O divino rostro, banal na lalamu ni Jesus, O divino rostro, banal na lalamu ni Jesus. Sa ngaran ka na Ma, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Diyos marhay na aldaw po. Isusunod po niya to ang misa.
Diyos marhay na aga sa indo mga tugang. Ngunyan iyo an ikatulong aldaw kan misa nobenaryo sa kaumawan kan mahal na lawog ni Jesus, ang Divino Rostro. Ang satuya pong tema, lalawgon na nagpapahiling kan tinitios kan mga biktima. Makakaibahan niya to sa selebrasyon na ini ang mga miyembros kan family ministry, extraordinary ministers of the Holy Communion, asin ang mga peregrinos na hale sa Franciscan Friars of the Immaculate, San Felipe, Naga City. Ang satuya pong celebrante mayor asin predikador, iyo si Reverendo Padre Conrad Flores, FFI. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Ang Diyos Ama
mao sa Dios. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, akuuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ko nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasaalan, asin darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Maherak ka, Kristo, maherak ka, Kristo, maherak ka, kagurangnan, maherak ka, kagurangnan, maherak ka. Murawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahayan buot. Inuumaw mi ika, inorokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Dakula mong kamurawayan na Diyos hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kurangnan aking bugtong Heso Kristo, Kordero kan Diyos, aki kan Ama, na nagpapala ng mga kasama. Kasalan kan kinabang, ako ang samong pakimaherak. Ika na nagkutukaw sa tuo kan Ama, kaheraki kami. Na ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urok, kalangkaw. Kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Banal na Ama, an sa imong kamurawayan natatago sa mahal na lalawgon nin sa imong namumutan na aki.
sa samong pakisumaro sa iyang pagsakit digdi sa daga, magliwanag lugod sa samong lalawgon an sa imong kabutan, tanganing sa maugmang paghalat kan sa imong kapahayagan, samong makamtan ang kamurawayan nin sa imong kahadean. Siya nakaibamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Dapat isipon kan mga tao na kami mga surugoon ni Kristo, mga namamahala kan mga misteryo nin Diyos. Sa mga namamahala, hinahagad na lambang saro maninigo sa ipaniniwala. Daing halaga para sa ko na ako pagpapakanigoon o dai pagpakanigoon nindo, o nin arinman sa hukman. Dai ngani ako mahukom sa sakuyang sadiri. Totoo na dai ako sinasagwe nin sakuyang konsensya. Alagad bakong huli kaiyan ako matanos na. An kagurangnan sana ang sakuyang hukom. Kaya dai kamo dapat na maghukom bago umabot sa panahon. Halato na dumatong ang kagurangnan. Sa iyang liliwanagan ang natatago na kadikluman, asin ipapahayag ang mga hilom na nasa puso nin tao. Dangan ang salambang saro, itatao kan kaumawan na hali sa Diyos. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang kaligtasan nin banal, hali sa kagurangnan. Ang kaligtasan nin banal, hali sa kagurangnan. Pagsarig sa kagurangnan, asin gibuha, asin ang karahayan, tanganing mabuhay ka sa daga na daining kahandalan. Bugtakan ang sa imong karangahan sa kagurangnan, ta itatao sa imo ang mga kamautan nin sa imong puso. Ang kaligtasan nin banal, hali sa kagurangnan. Dulutan sa kagurangnan ang sa imong paglakaw. Magsarig ka sa iya, asin tatabangan ka niya. Siring sa liwanag, pasiring sa imo ang katanosan. Magliliwanag siring sa kaudtuhan, ang sa imong kaligtasan. Ang kaligtasan nin banal, hali sa kagurangnan. Talakdan ang karatan, asin gibuha ang karahayan. Tanganing mabuhay ka sagkod lamang. Huli ta ang kagurangnan namumuot sa katanosan, asin dain niya papabayaan ang sa iyang mga banal. Ang kaligtasan nin banal, hali sa kagurangnan. Matindog na po kita sa pagrokyaw kan marahay na bareta. Sa imong tataramo
Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sosog ki Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi ang mga Fariseyo kay Jesus, ang mga disipulos ni Juan danay na nag-aayuno asin nagpapamibi. Sining man ang mga disipulos kan mga Fariseyo. Alagad, ang sa imong mga disipulos yaon sa karakanan asin irinoman. Si Jesus nagsimbag sa inda, makakapayuno daw ang mga katuod kan nobyo, mantang dai patapos ang kasal, maabot ang aldaw na nobyo mahali. Sa aldaw na iyan, sinda mag-aayuno. Asin isinugpon ining minasunod. Dainin minatagubhang nin bagong tela sa daan nagubing. Hulita natabas lamang ang bagong tela, alagad ang bagong tinabas, bakong angay sa daan. Dainin man na buktak nin bagong arak sa daan na anit. Kung iyan gibuhon, ang bagong arak mabusi sa anit. Ang arak masasayang, asin ang anit siringman. Bagong arak sa bagong anit. Mayo nin magustong uminom nin bagong arak pagkatapos na makainom nin daan. Huli, tamasabi siya, mas managom ang daan na arak. Mga tugang marahin na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Father Carlo Villaluz, sa tuyang parokyal vicar sa tuyang parokya, kaibanan kong kapatian kan sa mong komunidad, Franciscan Friars of the Immaculate, Father Zeno, Father David, sa Indo Gabos na yaon digdi, pati man ang nagdadangog sa tuya through FB Live, Diyos marahay na aga po sa Indo Gabos. Diyos marahay na aga po, Father. Alam po natin na tayong mga Pilipino ay kilala bilang mga relihiyosong komunidad. At mapapakita po natin yan sa mga iba't ibang debosyon na meron tayo. Kagaya na lang po dito sa Bicol Region, meron po tayong debosyon kay Ina na tinatawag nating Our Lady of Peña Francia. Debosyon kay Divino Rostro, ang banal na lalawgon kan sa tuyang tagapagligtas na sa Jesucristo. Pero ang tanong po, tayo po ba ay tunay na nagmamahal kay Maria? Tayo po ba ay tunay na nagdidibosyon kay Jesus, no, Divino Rostro? Tandaan po natin na ang ating pagdidibosyon ay hindi lang dapat mapapakita sa panahon ng Agosto, kung saan sisimulan ang tinatawag na pagsungko. O hindi lang sa panahon ng Setyembre, kung saan magsisimula ang Novena Mass para kay Divino Rostro at para kay Ina. Dapat yung debosyon at pagmamahal natin sa kanila ay mapapakita natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Sa pamamagitan ng pagsasabuhay sa mga aral na ating makikita dyan sa buhay ni Maria. Kagaya na lang po sa tema na ating pagninilay-nilayan ngayon. Divino Rostro, lalawgon na nagpapahiling kan tinios kan mga biktima. Tandaan po natin mga kapatid, na ang mukha ng Divino Rostro
ay hindi lamang larawan ng ating pananampalataya, kundi ito rin po ay isang paanyaya para sa ating lahat na ating tingnan at ating ramdamin ang mga kirot na dinanas ni Kristo para sa ating lahat at para sa buong mundo. Una, ang mukha ng Divino Rostro, makikita natin ang mga marka ng pagdurusa, ang mga sugat ng pagpako sa krus, ang pagluha ng pagtataksil, ang dalamhati ng kawalan. Ito ang mukha na dumanas ng lahat ng sakit at pasakit ng pagiging biktima. Ngunit ito ay nanatiling nagmamahal at nagpapatawad. Si Jesus, sa kanyang mukha ng pagdurusa, ay naging larawan ng bawat taong biktima ng sakit, biktima ng karahasan, biktima ng kawalan ng hustisya. Ang bawat sugat, bawat bakas ng paghihirap sa banal na mukha ng ating Panginoong Hesus ay sumasalamin sa mga sugat ng ating mga kapatid na nagdudusa. Ang biktima ng digmaan, biktima ng kahirapan, biktima ng pang-aabuso, at biktima ng kawalan ng katarungan. Ang Divino Rostro or sa mukha ng Divino Rostro, matutuklasan nating lahat bilang biktima ng mundong ating ginagalawan na tayo ay hindi nag-iisa. Tayo ay hindi nag-iisa sa ating paglalakbay dito sa mundong ibabaw. Tayo ay hindi nag-iisa sa ating mga pagsubok sa buhay. Tayo ay hindi nag-iisa sa pagpasan natin sa ating mga crosses. Meron tayong Diyos na kasama natin. Diyos na umiiyak at nagdudurusa kasama natin. Si Kristo ay hindi malayo sa atin, kundi kasama niya tayo sa ating paghihirap, kasama niya tayo sa ating mga luha. Kaya ito po ang dahilan kung bakit hindi tayo dapat mawalan ng pag-asa. Ito ang dahilan kung bakit hindi tayo dapat susuko. Ito ang dahilan kung bakit hindi tayo dapat mawalan ng pananalig at pag-asa, sapagkat meron tayong Diyos na kasama natin sa ating paglalakbay, nakatuwang natin at nag-aakbay at handang tumutulong sa pagpasan natin sa ating mga problema sa buhay. Ang importante ay manalig tayo sa Kanya at palakasin natin ang ating pananampalataya. Pangalawa, ang mukha ng ating Panginoong Hesukristo, bagamat ito ay puno ng sakit at paghihirap, ito din ay nagdadala sa atin ng pag-asa. Tandaan po natin na ang kanyang sugat ang naging daan upang tayo'y mapagaling. Ang kanyang pagdurusa ang naging daan upang tayo ay makamtan ang buhay na walang hanggan. Ang Divino Rostro ay hindi lamang isang paalala ng ating mga sugat, kundi isang tanda ng tagumpay ng buhay laban sa kamatayan. Tanda ng pag-asa laban sa kawalan. Tanda ng pag-ibig laban sa puot. Ang Divino Rostro ay isang paanyaya rin para sa ating lahat. Tayo ay tinatawag na makita si Kristo sa mukha ng mga taong nagdudurusa sa ating paligid. Kaya tanungin natin ang ating sarili ngayon, tayo ba'y nagiging mga instrumento ni Jesus upang ang kanyang awa at pagmamahal ay madama sa iba? Handa ba tayong maging kasama ng mga biktima ng ating lipunan
ng mga nagugutom, ng mga walang tahanan, ng mga inaapi? Ang Divino Rostro ay nagtuturo sa ating lahat na magiging malasakit sa kapwa. Ang pagiging kaagapay ng mga nagdurusa, ang pagiging tinig ng katarungan, at ang pagiging pag-asa para sa mga nawawalan. Isa sa magandang ehemplo nito ay walang iba kundi ang santa na ipinagdiwang natin kahapon. At yan po ay si Santa Teresa de Calcutta. One time, sabi ni Saint Teresa de Calcutta, sa mundong ating ginagalawan ngayon, marami pa ring tao ang naghihirap. Hindi dahil sa kahirapan, kundi dahil maraming tao ang walang malasakit sa kapwa. Marami pa ring taong naghihirap dahil maraming mga taong nagiging sakim na walang malasakit sa kapwa, nagiging indiferente sa iba, walang pakialam sa mga taong nagdudurusa. Kaya mga kapatid, tayo ay hinamon ng ating Panginoon. Naway tayo'y magiging instrumento to elevate the sufferings of other people by extending our hands to help them. Sabi pa nga ni Mother Teresa, if we could not feed 1,000 people, at least you feed one. Okay? At ang panghuli, ang pangatlong araw ng ating Misa Novenario ay nakalaan para sa mga pamilya. Alam po natin na ang pamilya ngayon ay nakakaranas din ng kahirapan. The family is under attack by different Western culture. Lalong-lalo na po yung tinatawag nating divorce. No? At ito po ang dahilan kung bakit ang simbahan is really against to divorce. Sapagkat ang divorce is not the solution of the problem na meron ang pamilya. Totoo na may problema ang pamilya, pero hindi divorsyo ang solusyon nito. Mas lalong pinalala ang sitwasyon because divorce will reduce the marriage into trial and error. At tandaan po natin na tayong mga tao ay walang contentment. No? Madali lang tayong magsawa. Tingnan nyo lang po sa mga gadget na meron tayo. Bakit po, napapansin nyo po ba kung bakit every year may bagong lalabas na iPhone? Bakit every year may lalabas na bagong model ng smart phone? Dahil ang tao ay hindi nakontento, no? Kundi palaging naghahanap. If the divorce, no, will become legal, ganyan ang magiging sitwasyon ng tinatawag nating matrimony. Ano alam niyo po kung ano ang solusyon? Kundi bigyang importansya muli ang mga importanteng elemento ng matrimonyo. At isa na yan ay walang iba kundi ang tinatawag nating tunay na pagmamahal. No? Dapat sa pamilya o sa mag-agom, nandyan ang tunay na pagmamahal. Hindi lang simple love ang ipapakita nila sa kanilang sarili, kundi yung pagmamahal na ipinapakita ni Kristo dyan sa krus. Dahil sa kanyang pagmamahal niya sa atin, handa niyang ibigay ang lahat, pati ang kanyang sariling buhay. Ganyan dapat sana ang solusyon sa problema ng pamilya, lalong-lalo na ang married couple. Naway bigyan nating importansya muli ang totoong diwa ng pagmamahal. Ang totoong diwa ng pagmamahal, ang greatest
greatest act of love is no other than offering oneself in order to express your love to one another. At yan ang ipinapakita ng Divino Rostro. Ang kanyang pagdurusa dyan sa kanyang mukha, nagpapakita ng kanyang pagmamahal sa bawat isa sa atin. Kaya mga kapatid, habang tayo ay magpapatuloy sa ating Misa Novenario, naway ang debosyon natin ni Maria at debosyon natin sa Divino Rostro, mapukaw ang ating puso upang maging tulad ni Kristo, handa tayong magdusa para sa ating kapwa. Handa tayong maglingkod at handang magmahal. Ang Divino Rostro, bagamat nagdurusa, ay nagbibigay sa atin ng gabay at inspirasyon upang maging liwanag at pag-asa sa ating mundong puno ng sakit at pagdurusa. Naway ang banal na mukha ng ating Panginoong Hesukristo ang magbigay sa atin ng lakas, inspirasyon at pag-asa upang tayo'y maging mga tunay na saksi ng kanyang pagmamahal sa lahat ng tao. Amen. Matindog po. Huli sa pagkamuot nin Ama asinin aki, sa sato ipinadara ang Espiritu Santo, tanganing magsurog asin magantabay sa satuya sa gabos na panahon. Mamibi kita na danay manlugod kitang maglakaw, na ginigiyahan kan Espiritu nin Dios sa lambang pamibi sa tung sabihon. Kagurangnan, papagdanaya samo an sa imong Espiritu. Kagurangnan, papagdanaya sa mo an sa imong espiritu. Panua kan espiritu nin kadunungan an mga pamayo kan simbahan, an Santo Papa, mga obispo asin kapadian, tanganing sa saindang pagtukdo asin paarog, danay na magiyahan an katawohan, pasiring sa kabanalan. Kami namimibi. Kagurangnan, papagdanaya sa mo an sa imong espiritu. Warasan sa mga pamayo kan gobyerno, an balaog kan hararom na pakasabot, asin marhay na paghatol, tanganing an mga programa na sa indang ipinapasunod, magbunganin marhay, asin magdaranin kauswagan sa banwaan. Kami namimibi. Kagurangnan, papagdanaya sa mo an sa imong espiritu. Pakusuga an buot kan mga maluluya, asin daing sinasandigan, an mga dukha, nagtitios asin nawawaranin paglaom, tanganing magkaigwanin isog nin buot, asin pagsarig sa saimong pagampon. Kami namimibi. Espiritu. Papaglaada ang pagkamuot sa puso nin lambang saro. Halea ang pagkabaranga, asindai pagkasinarabotan. Tanganing makamtan ang katuninungan, asin pagkasararo. Kami namimibi. Kagurangnan, papagdanaya sa mo an sa imong espiritu. Pakusuga ang gabos na uya sa misang ini. Siring man ang gabos na donantes asin sponsors kan Santa Misa ngunyan. Tanganing padagos na makapaglingkod sa imo, asin sa kapwa, asin magkamit nin dakol pang mga balaog. Kami namimibi. Kagurangnan sa mo an sa imong espiritu. Amang makakamhan,
Nagpapasalamat kami sa imong padagos na pag-antabay sa samo, sa paagi kan paggiya kan espiritus, kan sa imong espiritu, mautob mi man lugod an sa imong kabutan, asin makapaglingkod man kami sa kapwa na mayong hinahalat na balos, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Matindog po. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indong atang, makumanlugod kan Dios amang makakamhan. Ako an manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan, asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Dios na samong parasurog, lilingya ang nalawgonin sa imong bugtong na aki, na idinulot sa imo bilang malinig na atang. Lugod ining atang magkanigo man, na akuon mo, tanganing makamtanya mo ang sa imong kamurawayan. Huli ki Kristo, na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat.
Totoong maninigo asin matanos, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, Ama, Diyos na makakamhan asin daing katapusan, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Daing kasalan, maugma siyang nagtios, huli sa parakasala. Daing sala, inako niya ang kagadanan, tanganing iligtas sa sala ang mga may sala. Sa iyang pagkabuhay liwat, ibinalik sa mo ang buhay. Sa iya ang kaumawan asin kamurawayan, mantang ang langit asin ang daga, daing untok na minaawit. Banal, banal, banalan, kagurangnan. Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, Panukan sa imong kapurawayan. sala sa kahitaasan, Palanan ang minadigdig sa ngaran kag kagurangan. Hosana sa itaasan. Kagurangnan, ika nagad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Salam ng palakan, bigay ning tinapay, asin pag-inom, Kan kanis, ang pagkanan mo kagurangnan, ipinapamaretan niya mo, sa ng gamagdako. Kaya kami nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo.
girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nagkalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamod kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na inakan Diyos, si Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito pa nakapagaya-gaya sa imo. Magkanigong maging kaheras kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Matindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Nayaon sa langit, mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiring sa langit. Sa rualdaw, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo. Pagkarahas sa sugot, agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo.
siring man ang Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwiniwalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare, paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua na siya magpatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo, nin katuninungan. Peace be with you. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Itinaos sa mo kabos, inamonin buhay. Jesus, sa kakurangan, ikan sa muyang paglaon, ikan kakanon sa langit ikan, pagkakanakawin kakurangan, ikan tinapay na tinaak para sa noong kabus, ikan narap na ulan, itinaw sa mokos, inuunin buhay. Matindog po. Mami kita. Kagurangnan, hulikan sa imong pagkaherak, paliwanagi man kami kan banal mong laog, tanganing hulikan padarakan sa imong katanusan, sa mong malikayan ang gabos na kasaklan, asin makaabot kami sa imong kahadean. Ika na nabubuhay asin nagahade, kay ba nin Ama asin nin Espiritu Santo, sarong Dios, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Maluhod po para sa mga pamibi. Ikatulong aldaw. Maheherakon na kagurangnan, kan aldaw na ika nag-ako kan bunyag ni San Juan Bautista, duman sa salog nin Jordan, sa imong itinukdo ang kahalagahan kan pagsulsul asin pagbago nin buhay kan mga parakasala. Siring man sa aldaw na ito, sa imong pinunan ang pag-utob kan sa imong misyon na iyo ang pagligtas kan bilog na katawuhan. Tinugdas mo ang sakramento nin pagbunyag, tanganing mahugasan kami kan kasaklan na orihinal. Siring man inako niya mo ang misyon na maging instrumento asin katabang ni Hesukristo sa pagligtas kan samong kapwa. O Jesus, burabod nin kaligtasan asin kusog niya mo. Pakusugon sa mo ang espiritu nin misyon, ang pagpapahalaga bako sana kan sa sadiring kapakanan, kundi siring man ang kaligtasan nin samong kapwa. Tawan sa mo ang balaog na samuyang minamawot, asin hinahagad sa nobenang ini, kun magkakanigo sa imong urog na kamurawayan, asin man karahayan kan samong kalag. Amen. Pamibi sa ikasanggatos na taon kan pagkuruna kan imahin ni Ina. O mahal na Birhen, Nuestra Señora de Peñafrancia, nagkakatiripon kami ngunyan sa pagpasalamat sa imo, hulikan sa imong pagiging ina asin reyna. Urog na ngunyan na samong pinipintakasi ang ikasanggatos na taon kan pagkuruna kan sa imong milagrosong imahin. Pinapanibago niya mo ang samong pagdusay bilang sarong banwaan sa pag-umaw sa imo, susog sa itinukdo sa mo kan samong mga magurang. Patrona del Bicol, Gran Madre de Dios, si siempre la Reina de nuestra Rion. Mahal na ina, samong hinahagad sa imo, danay mong hanapon ang mga nalalagalag mong mga aki, asin darhon mo sinda sa pangataman kan sa imong aking Jesus,
an kagurangnan yamong divino rostro. Nanunuga kaming atamanon, padanayon, asin palakupon an samong pagkamuot asin debosyon sa imo. An pamanang banal, kan samong kamagurangan, kasabay kan samong maugmang pag-awit, kan imno nin pagkamuot, kan mapasalamat na tao. Risuene vibrante el himno de amor. O Nuestra Señora de Peñafrancia, banal na reyna, inang maheherakon, sa mong buhay, hamis asin paglaom. Yaon kami sa imong atubang, tabangan mo kaming madaraan sa imong inang pagkamuot, asin mapangyaring pag-ataman sa mga tugang yamong nangangaipo. Urog na an mga mayhelang, an mga dukha asin naaapi, asin sa lambang susok kan kinaban. Lugod sa rung aldaw, kaming peregrino nin paglaom, sabay maghihiras kan kaugmahan nin magtururugang sa kahadian Jesus sa imong aki. Kung sain kami giraray maghaharubay. Viva la Virgen, viva Nuestra Reina, viva el Divino Rostro. Amen. Matindog po. Okay. Kaugay ako, Diyos, susok sa balaog mo ang bot, susok sa imong pagkaharak, punasan sa kong kasumbikalan, hugas-hugasi ako halesa sa akong sala, halesa sa akong kasalan, linigi ako. Dahil sa kong kasumbikalan, namamalayan ko. Asin sa sakong kasalan, nanay kong kaatubang. Sa imo sana ako nagkasala, an marawat sa imong mga mata, nginibo ko. Tanganing mahiling kang suripot sa imong mga tataramon, malinig sa imong paghukom. Uya sa sala ko namundag, asin sa kasalan ni pinangidam ako kan sa kong ina. Kamurawayan sama asin sa akin, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan ngunyan, asin magdanay man. Asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Itinanda sa mo ang liwanag kan sa imong lawog kagurangnan, Nagtao kanin kagayagayahan sa sakong puso, an kagurangnan mapas sa indo, asin sa imong espiritu. mamibi kita. O Diyos, na sa pamibi ni Santa Veronica, nagbuot kang magwalat kan sa imong pagirumdum para sa mong mga tinandaan kan liwanag kan sa imong lawog. An sa imong ladawan na nagtala sa iyang lienso, warasan na mimibi kami, nahulikan sa iyang banal na krus, asin mamurawayo na pasyon, ngunyan siring sa paagi nin salming asin sa anino, magkanigo kaming mag-umaw asin magsamba, asin maggalang sa imo mansana sa daga. Tanganing sa huring aldaw, kaming ligtas asin magayagaya, magmansay, lawog sa lawog, sa nagdadangadang na mahukom sa mo. Siya nakaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa halipot na panahon. Sa ngaran po kan satuyang ginagalangan na kura paroko, asin kan Parish Pastoral Council, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar
sa ikatulong aldaw sa Misa Novenaryo, sa kaumawan kan banal na lawog ni Jesus, ang Divino Rostro. Salamat sa mga padi na nakaibahan niyato sa misa. Salamat sa gabos pong sponsors, donors, asin mga miyembros kan family ministry, extraordinary ministers of the Holy Communion, asin ang mga peregrinos na hali sa Franciscan Friars of the Immaculate, San Felipe, Naga City. Upakan niyato sila. Salamat man po sa Peña Francia Choir sa saindang pag-awit sa liturhiya. Siring man po kay Mr. Rudy Bibo, ang satuyang language interpreter. Upakan po niyato sila. Pinapasalamatan man niyato si Ricky Magtuto, asin ang Pixie-LED IT solution sa pag-provide sa tokang LED wall sa luwas kan simbahan. Sa gabos man pong mass donors, asin sponsors, religious organizations, lectors, collectors, social communications, and media ministry, asin mga sakristan. Upakan po niyato sila. Siring man kay Reverendo Padre Conrad Flores, ang satuyang celebrante mayor, asin tagapaghiras sa selebrasyon ngunyan. Sarong dakulang upak. Nagsasarig kita sa pangataman kan Divino Rostro. Padagos lugod kitang ilikay sa anuman na kahilangan, asin magliwanag sa sato, ang sa iyang lalawgon. Diyos mabalos po sa gabos. Matindog na kita para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katulinungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva el Divino Rostro! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Oh
Diyos marahay na aga po sa indo mga tugang. Kaibahan po kan sa tuyang mga pamibi asin kahagadan, sa tuya man pong idolot ang Santa Misang ini para sa mga minasunod na intention. Thanksgiving and petition offered by the following: Jessa Castillo and family, Mr. and Mrs. Stanley D. and family, Franly Anyo and family, Engineer Di Madu